Tabi parhorasan mah upasahar hami Tuhamu, aka amanami, inanami, haha anggi nang napinaribot. Saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabe, manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulauta, didongani jala dipasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au sintua Esther Herawati borulumban gaul, rap dohot amata sintua anggiat si hombing, sian HKBP Kernolong, Resort Jakarta. Makobasi pertangyangan di Manogoton. Tapukama partangiyangata marhite na martangiang binoaton ni parjamita. Amo kadongan tapasada marohata martangiang maita. Mau lihat madiho debata amanami go puji-pujian mahu pasatami di Manogoton. Diasi dohot tolong ni roham nama dong ni hami. Napadungo kami jalaboy hami tumanghihon hatami marhite parita nauli nanaing pasaton nami di radio Pelita Kasih. Dongani hami saluhutna, dongani nau begisa hami di bagasan asemi. Marhite Kristus Yesus martangiak kami ko. Amin. Hamu aka amanami, inanami, haha anggi nang napinaribot, na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hata ni Tuhata, turpuk jamita, bohal ni ngoluta sadarion, ima na ni enet sian buku poda, bindu sada, mamuka mai sian ayat 20, sahat ro di ayat 30. Buku poda bindu sada, mamuka mai sian ayat 20, sahat ro di ayat 30. Songonon ma hatani debata. Apo-apo ni hapistarani mangihuton ibana. Sai jauh-jauh do hapistaran di balian. Dipangiar do suarana di akka alaman. Di partupuran ni hariburon do nasida jauh-jauh. Di pitu harbangan ni hutai ditiktikon hata-hatana songonon. Sadia lelengon hamu ale akka naoto. Haholongan muna haotoon. Jala halomohon muna isak-isak. Hamu ale akka pangisahi. Jala hagigihon muna parbinotoan. Hamu ale akka nabodo. Uamulak mahamu mangoloi pisang-pisangku. Idama pangusehonokku ma Tuhamu tondiku. Pabotohonokku ma akahatakku Tuhamu. Ala jauh-jauh au, hape manjua ia hamu. Usurdukon tangaku, hape dang adong parduli disi nanggo sahalak. Lam diam bolokon hamu tahe sandok panuturioku. Jala pisang-pisangku dang dioloi hamu. Au pe nda martata ma au di hinamagomuna. Mangolesi mahamu di haroro ni hagodoron Tuhamu. Moloro hagodoron Tuhamu songon haba-haba, jala jeamuna ro songon halisuksung, moloro Tuhamu hagogoton dohot hasosahan. Disima jowon nasida au, hape dang alusakku. Pasogoton nasida ma mangaluri au, hape dang jupang nasida au. Ala naung hinagigihon nasida parbinotoan, jaladang dipilit biar mida Jehovah. Jaladang dioloi panuturioku, jaladang dipekon sandok pisang-pisakku. Jadi ikon panganon nasida parbue ni dalan nasida. Jala habutok kononna sakap-sakap ni rohana sendiri. Ai panundalion ni halak naoto laos mambunu nasida. Jala hapedemon ni halak nabodo laos mangago nasida. Alai manang ise na tumangihon au, marsonang-sonang maibana maringanan. Jala sonang rohana maradopon hagodoron dohot jea.
olat nima turpuk jamita, ondolan ni jamita ima sian ayat 33. Alai manang ise natumangihon au, mar sonang-sonang ma ibana maringanan, jala sonang rohana maradopon hagodoron dohot jea. Oras ma dihita salhuna dihamu amanami inanami pinaribot na bosa bulung nau BG Radio Pelita Kasih di Manogoton. Kita masuk di minggu pertama setiap bulan na marbahasa Batak Toba. Dihamok kadongan na hurang mangatusi bahasa Batak Toba takasma tapay hutihut. Asa songon na une jala uli di barita nauli di Manogoton. Tabay ma prikop mi julta marlas ni roha molorap dohot debata. Hamuak kadongan, tarbarita do Raja Salomo, ima namangguriton buku podaon. Raja Nabisuk jalana patas meroha. Debatado namangalehon habisuhot tu ibana. Ditikinaro debata manukku si Salomo, asa mangidoaha nanaeng lelehonon ni debata tu ibana. Rohana patas do di jalo ibana. Dada hamoraon, gajang ni umur dot hosa niak kamusuna. Gabe mas Salomo situdo rohani debata ala songonido pangidoan ni Raja Salomo. Di basa-basa debata matu ibana rohana bisuk jala napatas. Asa dangadong tudoson ibana sianak kana robi naung salpui nang akkana tubuh muse sudut nau poso alai dohot do akkana tua-tua nang akka uluan do sude kalangan masyarakat. Jala takas dari dok di bonani buku ni podaon. Tujuan ni akka podaon diguriton Raja Salomo. Ima asa botoon hapis tarat dohot pangajaran. Asa dapot atus hatta udang-udang ni hapat tason. Asa tinggal uli jada aman di bagasat Tuhan. Asa majalo pangajaran ni panuturion. Dohot Allahu mangalehon habis tohot tuhalak natobok marroa. Hamo kadongan tung di dia pehita maringanan. Turpukon ima diputihi sian parngoluon ni hajol maon. Dot sian akka parsaurot di tonga-tonga ni hajol maon. Ima na dipapungu-pungu ditiki Raja Hizkia. Jala dibahem maon gabe poda ni Raja Salomo. Lahu manada lo menerang di bata maseriko do habisuhon dohot hapistaran partodion. Habisuhon partodion Sofia. Ima habisuhon narosia debata laho mangatusi hasitongan na pinapatar ni debata tuhita. Masemaoldo mangatusi hasitongan ni debata. Alay masegodang do suara-suara dihumaliak kita namadok ibana do hasitongani. Alani perlu do halak Kristen hatauon laho mabedahon dia do hasitongan dia do gabus. Hapistaran partodion ima hatauon laho makkonahon ahanani dok ni debata tu bagasan parngoluon siganopari. Ndada saya holanu boto hasitongan dohot lomo ni rohani debata ala ikut tau do hita makkonahon tuaka persoalan nata adopi siganopari. Isini tangyang ta asamar parange jalatama akka halak Kristen huhut maparbuehon nasa ulaw na denggan. Parbinotoat di lomo ni rone debata ikog gabi patahok kita may. Marparange natama di jolo ni Tuhani. Marparange natama ima parange halomuan ni Tuhani. Jala na maparbuehon akka ulaw na denggan. Jadi dak saya hola boton secara intelektual lomo ni rohani Tuhani. Alay ikod do parangonota di dia ngolu siganupari. Unang seta dok sa guru ni Tuhanido sude alay lasohea taulahon na tapangidoi asa marpabuehon lasiak bekot suanot tama lasiaki. Amo kadongan sude aspek ni ngoluta sude hata dohot ulauta ikog gabe halomuan ni Tuhanido molo mangulu hita di bagasan halomuan ni Tuhani ima di bagasan hauduhon tutuhani ta parbuehon kita do nasa ulaw na denggan jalalam gada panadayota tu debata.
Songon hau nadenggan nama parbuehon parbue nadenggan. Mangalehon pangomoan do las niroa ndada tudirina. Songon ido hita mangulahon nadenggan mabuan pangomoan do las niroha tu sude halak nahu malia kita. Aku beni di dia mahita mar parangehon halomuan ni Tuhani lam donok do panadauta tu debata jala lam donok do parsaurata tu ibana. Di pargugo di bata mahuriai marito sude gogo do tasangaponna. Dang tarbaik kita mangula-ulau nadenggan nagabi halomuan ni Tuhani yang go sian gogota sadiri. Ikon na pinargogon ni debatado hito mangulaoni. Alaniak kadongan ubahen na pinangido ni paurus tu debata akan nagale dohita lumobi mangadopi hamaolan dohot sitaonon. Poda na masa erga do na digurito diturupukon jami taon. Hobar tu si adong ma si peopota na parjolo. Hamuliaw ni debatado makahomihon hata ng pabahenan na. Alay hamuliaw niya karaja do manulut kiti akan namasay. Marmulia do debata ala sakap na nabuni siyan adopan ni Jolma. Alay sabalik na akaraja di portibion marmulia moloboy di sulik kiti bana hahomion ni debata. Asadang tardodo manangise rohanya karaja jaladang murah mangatusi akka pamikiron na. Songot tibo ni langit dohot hapal ni tanodo ima gobaran na dibuat Allah mangodolhon molodang mura mangatusi akka nani rohani raja. Dang tarukur jaladang tarhasuhatan manang ise tibo ni langit dohot hapal ni tanoi. Alai unang pitur hato pitamadok huboto jalawat tusido ahana adong di bagasar rohani rajai. Manak songot dia pejonok ni hubungata tu rajai. Unang pajago-jagohon manang pamalo-malo kita mangatusi akasakap ni rajai aiso tardodo ni manangisi pe rohani akaraja. Hola debatado na boy madodo akan di bagasan rohani ganuk Jolma. Jala hola debatado na uboto akka nasinak kapan ni Jolma. Hamu kadongan didok di ayat 33. Alai manangisi na tumangihonahu marsonang-sonang maibana, maringanan jala sonang rohana, maradopon, agodoron, dohot, jeya. Alani asa marnida hapistaran, habisuhon, nang huaso natajalo ikom manian, tapeop mardongan hata nidibata. Jala seanggiat ma, habisuhon na isadiri, natapasanga pa ngasahon, ditonga-tonga ni parngulota si Janupari. Hamo kadonganan no begera dio berita kasih, di dia pehita maringanan di mandogoton hasit tongan di bagasan ngulu dot akalo moni rohani di bata di bagasan parsauran dot de bata tubuh mahapistaran dot habisuhon nama pakorhon tu pangalaho si ganup tiki nang si ganupari jalagabi hapistaran doa kajolma naolo marsaur dohot de bata laos di patuduhod doi di pangalaho na maradopod do ngajolma na di humaliangna ama ina tuanak konna natoras tu hahaanggi pinaribot na marhobar balok do saulaon sapunguan gabi pasu-pasu ma ngolutta di bagasan parsaurani dohot do ngajolmai tapatuduhom ma habisuon nang hapistaran nasian debata asa gabi pasu-pasu ita tudongata disadok nahumalianta amo kadongan amang inang pinaribot na pasobulung semua yang mendengar radio Pelita Kasih di pagi yang indah ini. Marhaposat tu debata maho sian nasaroham. Jala unang marpangasadeyak ko tu pikiranmu sendiri. Sa ibana ma tada di nasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Jala marhaposat tu debata maho marhite-hite manangihon jala mangulahon hatana parohon laba tuita. Molo tahulau songoni mabailas rohani Jahoba jalaboy dialusi hata ni sibolis. Marbisuk tiki marsaur dot Jolma. Oda nalilihon ni Jahoba tu tunggani doli tunggani boru dot tudak danak di haperluhon saunari. Di halas sorham majolma ni hapasoommu. Debata madok tu tunggani doli jaladang tinggal hononna tunggan ni boruna. Oda 5 ayat 10 roya 20.
ina na madapo sangap dohot pujian ala ni parniulaonna na denggan. Tu yanakko dohot tutunggani dolina di pabua di buku poda. Dadanak dipodai asa mengoloi na tua-tuana. Rikot mersaut dongan. Ala halak napa pulikko diri holan narikko di bana do dipikiri. Alai marbisuk mamilit ale-ale alam makorhod do itu dirina. Marbisuk menarihon na parodita di buku podaon adong si pasingot tiki minum tua mangorom muruk gabe pargerejo naringgas jala burju. Di buku podaon dipaingot do musetu ita molo tumangion hatani jolma sian hatani debata boido parohon jeya. Alina kadongan dipaingot di hita dijujui asa tajaga marohata ala sianido ruar akka mual hangoluan. Juta do halak di portibion nama dok ngoluni nasida lamdeng gado alam mangulahon akka podani debata. Jalan mabahen nasida majakon jahoba panggonggomi di tonga-tonga ningolu nasida. Marbisuk jalan marpistar mahita kadongan marhite poda ni debata. Jalai hutum mahatai hatani debatado hapistaran jala habisuon di tonga-tonga ningoluta dapot tama hangoluan rodi saleling nidelingna di bagasan Kristus Yesus anak ni debata na mangolu. Amin. Martan yang mahitan. Gok puji-pujian mariho debata amanami di bagasan Kristus. Diasi dohot holong ni roham na mangalian ngolu di partikeno di tonga-tonga nani. Ramoti jala pargogoy mali Tuhan disude dongan nami na ubegi barita nauli asa marbisuk marhapis tarokan songor Raja Salomo nabui gabe pauliulihod di hami salhuna di sadok na humaliak kami para binotoan hapis tarot dot habisuhon siakodo haroroan ni atong alituhon ape humatanga muna subba diay mga peot sude hami salhuna na ubegi do na ubegi pe barita naulion asa marbisuk jala pistar kami di tonga-tonga ni ngulu nami gabe ima pilihan na khusus marhite para sauran nami di tonga-tonga nami di Portibio. Amang naburju Tuhan nami na belagu di borngi banogoton upasat kami masude keluarga nami na di bagasa parsahiton pamaluma nasida di bagasan akka hageduho dot akka persoalan ni parsoryon ni parnguluan koma nama jongjong ni nasida. So ngilongan nami di akan ulang tahun ramoti jala pargugui las roana sida di bagasan Kristus Yesus. Saudara kami yang terbaring lemah di rumah dijabu di rumah sakit di dia pinasida maringanan homale Tuhan nama jongani nasida gonggomi hami saluna dongani hami saluna ramoti hami saluna asa hape na diulau kami di manugoton rodi hosniari do di botare ni Tuhan homa totong namang gugui ami asa marhijak kapar kerejuan nami ulaun nami di dia pahim marulaon asa habis taron habis suhot dot parang nami gabe ima tarida marhite hatami di tonga-tonga ni ngulunami atau ngalito ramoti jala upasat tami masude dongan nami staf na adong di radio Pelita Kasih ramoti jala para gugui mana tidak songoni mahurian nami HKBP Karnolong padita nami inang padita nami padita resort inang padita nami dohot Bibel Proun hami saluna dohot pangulan nagok tiki dohot hami parhalado ramoti jala dongani mahami sudema ruas ni huriam nabalgai HKBP nabalgai dohot semua gereja Tuhan dimanapun berada koma nama dongan nasida jongjongi bae masude ruas ni huriam na adong di sadok Portibion gabe hapistaran habisuhon nauli jongjong atami di tonga-tonga ni paranginami atong alay Tuhan negara nami nabalgai bangsa Indonesia dohot pemimpin nami di dia pinasida maringanan ramoti jala dongani manasida mahite bisuk nasyakui jongjong mabisuk di sude pemimpin nami di sude uluan nami asa tarap tari paramay tuhami na tumorok nalote atong alay Tuhan ramoti jala pargogoy mahami dosa namin nagoreng alay Tuhan upasat kami matuho asa sesaomu dosa pangalasyon nami asa Tuhan namangihut tama jala umuli mahami sian di partikianon marhite Kristus Yesus martaniak kami tuho amen.
Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Amang Sintua Anggiat Sihombing dengan nomor telepon 0812 9837 653. Dan jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam setiap pukul 19 WIB. Renungan ini juga dapat didengarkan melalui aplikasi RPK FM yang dapat diunduh melalui Play Store. Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan secara online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, dapat dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1 Ibu Maria Sinurat 0823 1595 9860. Ibu Sintua Belseria Borusinaga 0813 8198 9210. Jam ibadah dan gembala. Ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB, ibadah remaja pukul 7 WIB, ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia, ibadah umum kedua pukul 9.30 WIB berbahasa Batak, ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Roida Borusitumorang Demin, Pendeta Teti Dorinda Borusitompul, dan Bibelfro Rameria Borupardede bersama 21 orang sintua dan 4 orang calon sintua. Tim doa. Bagi Anda yang ingin didoakan, dapat menghubungi Sintua Melkida Borupanggabean dengan nomor telepon 0813 8683 3174. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas.